Alo, lĕ hă? Tăt hă, Yang. Ta ƀuh, mơ̆ jak ih anai, lĕ ong anai. Dŏ, dŏ, kâo dŏ lĕ dŏ čĕ hă anai, mơ̆ng mă hă. Ơ Yang, ih wơr sŏ lĕ, djơ̆ kâo, čăm tơman tŏ hŏ mơ̆ ong anai, tăt jak ong anai. Tăt hă. Ơ, kâo dŏ la ia, mơ̆n kâo ñu anŭn ăt đơi, anai tơ̆ng đĭ jơdir biă anai. Kiăng ñu iăp biă anai. Ơ, đĭ anai ak ƀai. Ƀai, kiêu anai, anai wơr, wơr, ƀu đĭ ôh ƀai, kleh jak ih. Ƀah, tơdăl ang anai kiêu anai anai. Dah wơr, wơr anai. Ơ, Yang, ih mơ̆ kơ Yang lĕ. Ơ, kiêu anai anai tơ̆ng đĭ anai anai, iă yang ơ biă anai. Dŏ la lăm dih ñu ăt đơi, anai tơ̆ng đĭ anai. Anai kâo dŏ ta đĭ dong mă. Ih dŏ kơ anai, ih dŏ ta ta, mơ̆ dŏ ta kơ ñu wơr mă kâo, ih dŏ kơ anai, ih dŏ kơ anai, dŏ kơ anai yơh. Dŏ kơ anai kơ lĕ. Ƀu dŏ kơ dŏ kơ anai. Ong ta dŏ kơ anai, mĭ ôk lĕ anai, tơl lu ang kơ anai. Kâo lĕ ong, ong tŏt. Hello Yang adơi, ƀing ta nao pơ Bình Dương, ngă klă biă hŏ, anăm tĕ kra pơ Bình Dương ôh, mĭ ƀô̆ kơ lĕ. 你干啥呢？你又看帅哥呢？又看帅哥呢？ Oh my God. 你干啥呢？你又看帅哥呢？又看帅哥呢？ Oh my God. Tết đến ngay đầu ngõ, Tết đến bên hiên nhà, Tết quanh nồi bánh chưng, mẹ và bé đang ngồi trông, Tết theo mẹ lấy. Anăp lĕ sem tê kâo, dôm yai anŭn, mă kơ anai. Ui, năng, năng lĕ năng. Ui, mă kơ anai. Kâo kơkuh kơ ayŏng adơi, anăn kâo Brem, rah lăn Brem. Ƀing mơ̆n lĕ ƀah bruă, ƀu hmâo bruă, rai bruă pơ công ty mơ̆ wĕ. Công ty mơ̆ lĕ si duñ ih. Ih Bi, ih Mo, ih Sih, ih Kuñ, ih Kra, ih Tăng Lăng. Lu bruă anai wĕ, rai bruă, bruă yơh. Tŏ sang hơget ah, ƀing gih anai anŭn tơl tơl, ñăm pĕ pĕ, ñăm pĕ pĕ hơget, prăk pa tơ̆ng čim sang anŏ gih anai. Rai pơ công ty mơ̆ anai, bruă bruă lu, prăk lu, anai, kra hiam hmâo, kra sat hmâo, pơ anai anai. Rai bruă bruă yơh. Ƀing gih anai hơget anai. Ih nao Bình Dương anai hơget pơtê. Gih ñu ta ai anai, mơ̆n mơnô hiao công ty gih anai.